Ntawm no yog, hnub no yog hnub uas kuv kom kuv tus muam thiab tus yawm yij hais tag nrho lus hais tias peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb kev ua noj ua haus, kev khwv noj khwv haus, peb txoj koob txoj hmoo, peb yog cov coj dab, ces qhov no yog kab li kev cai ntawm peb nawb mog. Kuv yog Kim Zeej Tsab, kuv hais tag nrho lus hais tias peb ua neeg los nyob rau lub ntiaj teb no, kuv sob lus yuav muab tso kom thoob plaws ntiaj teb no cov niam cov txiv cov me tub me nyuam sawv daws yug los txawj ua niam txawj ua txiv, ho txawj ua me tub thiab me nyuam. Yog li no kuv Tsab Kim Zeej, kuv thov muab lo lus no los hais rau peb sawv daws saib xyuas kom paub tseeb tseeb hais tias hnub no yog kuv ua ib qho plig. Qhov plig no yog yuav cheb kev phem kev tsis zoo, yuav cheb sub teg sub taws sub dub sub doog, cheb txoj kev phem kev tsis zoo, lub khob los hais tias khob vim khob pees khob tais khob kam khob vim, yuav cheb tawm los mus nrog huab nrog cua nrog nag tshauv nag tshia hua lawm zaj zeg zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Qhov tseeb tiag lawm peb txawj ua niam ua txiv ua tub ua kiv. Kuv txiv tseem nyob yuav tsum yog kuv txiv los rau lawm lub tsum no, tiam sis tsis paub hais tias yog vim li cas lawm. Kuv yog tus ib txwm kuv txiv tsis nyiam, mas peb tsev neeg no, hnub no qhov no yuav khaws cia rau saum tshooj huab cua no, mus kom txog hnub kawg nkaus tag peb sawv daws lub neej txoj sia tej me tub me nyuam los yuav khaws saib mus lawm tom ntej. Kuv txiv yog Tswv Ntaj Tsab, kuv yawg yog Yawg Chav Tub, pog Chav Tub. Kuv txiv ces yog Yawg Chav Tub tus tub hlob, tus hu ua Suav Tsab. Mas nkawd tshuav peb kwv tij muab hais los lawm, peb kwv tij uas los yuav kuv yawg Chav Tub no ces peb kwv tij tshuav kuv txiv yog tus hlob, tus yau yog Tooj Tsab, tus nrab na Tooj Tsab, tus yau kiag yog tus hu ua Riam Tsab. Ces Tooj Tsab no tom qab no muab daws hu ua Txawj Pov Tsab, ces Txawj Pov Tsab muab daws los hu ua Paj Ntxawg Tsab, ho Riam Tsab muab daws los hu ua Nchaiv Vwj, ces Nchaiv Vwj ces los hu Xaiv Pov nyob Meskas. Kuv hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb lub caj ces peb los mus li no na mog, kuv pog los yug, tus uas los yug na, los yug kuv pog no hais tag nrho lus hais tias nws thawj tus txiv ces yog tus hlob xwb, tus hlob ces los yug yawg hlob Txooj Tswb hlob Zoov Kaim, ces tus hlob nws tuag, tus hlob tuag ces muab txis rau yawg, kuv yawg ces ho los yug kuv txiv peb cov no xwb. Ces peb yog cov no na mog, tiam sis peb muaj tag nrho yog 15 leej me nyuam, kuv txiv yug tau peb 15 leej kwv tij na mog, viv ncaus tij kwv. Tiam sis lawv ntse, kuv hais rau neeg nyob ntiaj teb, lawv ntse lawv yeej paub hais tias nyob los wb raug tsim txom. Leej twg tuaj caw lawv los ntawd, yeej paub hais tias peb nyob los yuav raug tsim txom, ces lawv cov ntse lawv tuag tag na. Cov ntse lawv tuag tag lawv tsis kam los ua kuv txiv me nyuam. Los yog kuv txiv yeej muab lawv noj tas zog na. Ces tshuav peb xwb ces zaum no tsuas muaj ob tug muam, muaj wb ob tug yog dab laug, tshuav peb plaub tug nyob sib nreg rau lub ntiaj teb no. Kuv tus muam hlob yog Maiv Kawm, tus muam hlob yog Maiv Kawm, yuav txiv yog Yij Ntsuab Xwm Thoj tam sim no nyob Meskas. Tus muam uas hlob kuv tus tij laug no, nws yog hu ua Teem Tsab, ces nws los yuav tus txiv kuj yog Hmoob Thoj thiab, tus txiv lub npe hu ua Xyooj Pim Thoj. Nim no peb muab daws npe hu ua Xaiv Tsab, ces hu ua Xaiv Tsab, yog Xaiv Tsab Thoj. Ces nim no yuav los ua pluas mov no yog yuav los ua cheb kev phem kev tsis zoo, kev dab ntub npau suav, kev puas tsuaj lwm yam kev tsis zoo, kev vij dab vij npog ib puas tsav yam. Ces kuv txiv tsis kam ua, kom kuv txiv ua, kuv txiv tsis kam na, kuv txiv ua txiv, kuv txiv tsis kam ces hais tag nrho lus, kuv txiv yeej hais teev meej hais tias yog yuav kom kuv txiv los tsheb ces yuav kom kuv nrhiav ib tug neeg los ua pov thawj, hais tias lwm hnub kuv txiv tuag kom kuv pam thiab kuv tua tus nyuj. Qhov no kwv tij neej tsa sawv daws nrog hnov nrog xav, yus txiv txawm nws tsis hais los yog yus lub neej zoo, yus yeej tua, neeg txawm hais tsis zoo, muaj kwv muaj tij muaj neeg muaj tsav, txom qev txom txais li los npaj rau nws. Tab sis tam sim no yog vim li cas kuv tus muam hlob, kuv txiv lawv cem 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 cem, nkawd ntiab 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 ntiab, nkawd ntiab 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 kuv tus muam hlob ntawd, nkawd twb ua tsis nyog neej, cem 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 nkawd, nkawd tuag kiag ob tug me nyuam, kuv txiv twb tsis mus quaj tsis mus xyuas, nkawd thiaj li khiav mus tu siab nrho khiav mus rau sab Thaib, mus tau ib xyoos, nkawd sau ntawv los rau kuv, kuv muab nyeem rau kuv txiv nkawd thiab kuv niam nkawd mloog, nkawd tig qhov quav mloog xwb. Cas yuav txawj phem ua luaj. Nkawd tig qhov quav mloog xwb. Dhau ntawd los tshuav tus muam thiab tus yawm yij no caum peb los rau sab no. Los sab no kuv txiv cem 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 ntiab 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 ntiab, nkawd tus tub hlob thiab tus ntxhais hlob tuag kiag kuv txiv twb tsis mus quaj twb tsis mus xyuas. Koom ib lub zos xwb kuv txiv twb tsis mus xyuas na. Dhau ntawd lawm, tshuav kuv, kuv yog nyab los kuv mus ua hauj lwm lawm. Kuv thaum ntawd kuv nyob hauv pas mais na, kuv yuav kuv tus poj niam kuv yuav kiag los ua tshoob tag nrho tso nrog kuv txiv lawv nyob. Tau ib lub xyoo, kuv txiv hais txiv, kuv txiv ua thuv ua txiv rau kuv txiv muab kuv ncaws tawm, muab kuv poj niam ncaws tawm. Muab laib tawm kuv txiv yeej tsis yuav lawm, ntiab kuv mus kuv txiv yeej tsis muab ib txog plaub ntaub txog plaub xov, ib daig tsoos kuv txiv tsis muab, kuv txiv muab hle tag, kuv txiv kom kuv pom qau tawm kuv txiv lub tsev. Hnub vas thib 9 lub 9 hli ntuj 99, yog hnub kuv sawv kev tsees tag lub zog quaj kuv muag siv zim los ua kuv lub neej. Tsis pub li, kuv txiv kom kuv mus txhob tig tsov. Mus hnub qab nram ntsis kuv txiv tuag, ua qab kiag luag yog kuv txiv txoj hmoo. Kuv txiv tsis yuav kuv li lawm tiag, muab kuv ncaws tawm tsis pub kuv mus, tsis pub kuv hu kuv txiv ua txiv li lawm. Yog kuv tseem hu es tseem tias yog kuv txiv tub ces tub qaug kuv txiv nto lub ntuj. Kuv txiv tsis yuav lawm. Tab sis kuv los ua hauj lwm kuv los nyob kuv ho peev ntseeg ua ib tug neeg thiab. Kuv kuj hlub, kuv tsis nrauj kuv txiv lawm, kuv yeej hlub kuv txiv na. Kuv hlub tam sim no kuv hais neej meej rau nej saum muaj ntuj ho muaj av. Kuv mus hlub kuv txiv kuv yeej hlub tiag tiag. Me dej me tshuaj, me dej tshuaj kuv txiv tej me tshuaj kuv txiv tej khaub ncaws tam sim no pam vov thiaj pua pam txum zooj pua ntug ntoo kuv txiv pw yog kuv xwb. Kuv yeej hlub, tsiaj txhu kho kuv txiv kuv twb yuav, dej tshuaj kuv twb muab, yuav noj kuv kuj muab. Tab sis no kom kuv txiv tuaj cheb kuv xwb na. Kuv txiv cem cem kuv txiv foom tuag thi na. Nim no kom kuv txiv tuaj cheb kuv txiv cov lus no thiab kuv txiv tuaj cheb kuv, kom kuv sawv tsees nrog es kom kuv txiv tau zoo noj es kuv txiv ho tau zoo ntees tau tag ib puas nees nkaum xyoo los tau lub zoo ntees. Kuv txiv niaj ces tu nrho kuv xav tias tej no kuv twb muab tsuj tag lawm kuv txiv yuav tswm. Kuv txiv tsis tswm kuv txiv tseem muab tej no los hais kuv txiv tseem hais. Ua cas kuv txiv ho tsis nrhiav ib tug los ua pov thawj es tub qaug me nyuam, me nyuam ntiab tawm vaj tawm tsev, tsis muaj ib yam rau me nyuam, ua cas txiv tsis nrhiav ib tug los ho kuv txiv ho los pauj kuv cai rub kuv los ua kuv txiv tub, es saib xyuas ces hauv tau. Kuv txiv tsis tu nrho. Es hnub no tsis ua los kuv yeej yog tus kuv txiv muab ncaws tawm tsev hnub thib 9 lub 9 hli 99 los ua neej txog hnub no lawm ces kuv kom kuv tij laug thiab kuv tus muam yawm yij, es kuv tus muam yawm yij nram Amelikas los hais los los kuv txiv tsis ua, kuv tus yawm yij no hais kuv txiv tsis ua, kuv tij laug peb hais los kuv txiv tsis ua ces hnub no peb cov me tub me nyuam peb sib hlub peb los ua peb li mog, peb ua yog saum muaj ntuj hauv muaj av los ua neej no, niam nkauj kab yeej tso peb los hnub ntuj daim av txhawb peb txoj sia los ua neej nyob lawv nrog peb laub tawm rau zaj zej zog qhov ntsej tsis hnov muag tsis pom mus txog hnub coog hli kawg na mog ib tsoom kwv tij neej tsa. ua neeg nyob, yog paub tias los yug yuam kev li no ces yeej tsis hlob. Ua cas cov tuag tag nrho lawv ntse, lawv paub tias lawv los los lawv yuav mus poob qe no, lawv yug tau los lawv tuag lawv lawm tag. 15 leeg es lawv tuag tag lawm 11 leeg, tshuav plaub leeg. Hais rau nej hais tias yog kuv txiv lawv npaum no, cas nim no los laus es ho txawj nqhis ho txawj noj, cas lawv ho tsis mus tsa ho tsis mus hais cov tuag tag no los muab rau lawv noj. Es tshuav wb, peb plaub tug nyuag peb muab rau noj los yuav phem ua luaj. Hais rau nej os, niam yog txiv kuv tsis muaj lub txim lub txhaum, tab sis mas hais rau nej paub tias sawv daws ua niam ua txiv lawv tsis hlub kuv lawm. Es hnub no ua tso rau kuv tus muam tus yawm yij sawv daws, peb yuav los kom kuv tus muam thiab yawm yij los cheb no kom ntuj ntshiab txhuv huv, thov lub ntuj lub teb, poj koob yawm txwv thov kom niam nkauj Kab Yeeb, kuv yog tus niam nkauj Kab Yeeb nyob cuaj txoj kev khaub lig yim txoj sib kev sib ris tso kuv los ua neej tiam no, thov los nrog daws nphau npwg lawm zaj zeb zaj qhov kom tseg tsis hnov muag tsis pom lawm. Tseem mus yuav tab laj no tab sis mas lawv pe, kuv neb nyob kuv pe yij tau, kuv pe yij neb sawv daws neb nyob. Tau xov tsa lawm. No yuav ua ntu ob no kuv tij neej tsa los txog ntu no lawm, mus yuav nrhiav tau xov paj los ces los txog ces mam li ho ua ntu ob rau kwv tij neej tsa sawv daws saib hais tias sawv daws muaj niam muaj txiv. Kuv kuj tsis phem ua luaj twg mas kwv tij neej tsa, cov nyob deb tsis paub ces yuav tsis paub, cov nyob ze lawv yeej paub kawg. Ua neeg nyob peb txawm yuav zoo npaum li cas los yeej muaj tus ntxub nawb mog. Tus ntxub yus yog tus twg? Tus ntxub yus ces yog ib, yus tsis muaj nyiaj rau lawv qev, lawv qev tsis tau nyiaj, yus tsis muaj nyiaj lawv qev lawv kuj ntxub nawb mog. Ob, tu kom plaub kom ntug tab sis tsis yeej yus ces lawv kuj yuav ntxub nawb mog. Peb, yog tus uas lawv muaj pluaj siab xav txov kom yus tuag mus thiab tsis pub yus loj hlob, lawv yeej ntxub nawb mog. Yog li no, kuv Kim Zeej Tsab kuj tsis yog ib tug neeg phem, txawm kuv lub cev thiab lub ntsej muag phem los kuv yeej lub siab lub plawv tsis phem. Tsoom nkauj muam yawm yij, tsoom kev kwv kev tij vaj tsab xeem Lis tus paub kuv los lawv yeej paub hais tias kuv yog neeg zoo xwb, kuv kuj tsis yog neeg phem. Kuv kuj yog ib tug tib neeg hais tias poob qab poj niam tub se sib nrauj sib tso lawm ob peb leeg, tiam sis kuj tsis txhais hais tias qhov no yog yuav ua tias yog kuv phem dhau, kuj tsis yog. Hais tias zoo dhau kuj tsis yog. Hais tias yog kuv phem dhau kuv kuj tsis lees. Hais tias zoo dhau kuv kuj tsis lees. Kuv tsuas yog neeg tham ma das. Hais tias phem dhau lawm los kuv peb tug poj niam sib nrauj no kuv tsis ntaus ib teg li na. Kuv tsis tau ntaus ib teg li, tab sis lawv tsis kam yuav yus, tsis yog kuv nrauj lawv, lawv nrauj kuv xwb. Qhov kuv txhais tau tias lawv nrauj kuv yog dab tsi? Vim hais tias lawv yog tus ua ntawv nrauj mus rau tom xam. Lawv ua ntawv nrauj mus tom xam nrauj kuv ua ntej. Qhov no yog lawv nrauj kuv, tsis yog kuv nrauj lawv. Txhua yam no yog kev ua ntawm kuv lub neej los, tab sis kuv xaus hais tias yog txoj hmoo na kwv tij neej tsa mog. Peb ua neeg nyob peb pom luag lub tsev ntuag peb txhob thuam, pom lawv lub tsev khaub hlab peb tsis txhob thuam. Xyov yuav ntuag thaum twg yuav zoo li cas. Tej kuv Tsab Kim Zeej, kuv hais rau nej hais tias kuv lub neej nrauj ob peb tug poj niam tiag, tab sis kuv kuj tsis ntaus, tsis tau ntaus tsis tau txuas. Noj, niaj hnub nyob noj, tsis tau ua liaj ua teb. Qhov no yeej yog kuv Tsab Kim Zeej, tiam sis txoj kev tsis sib hlub tsuas yog cov niam txiv, niam txiv no tsuas yog txiv thiaj tsis hlub peb, muab peb cov me nyuam ua dhau toj tag nrho. Ces kuv txiv no yog tus muab peb ua dua toj tag nrho peb cov me nyuam. Kuv tus txiv ntxawm Paj Ntxawg kiag yog kuv txiv tus kwv. Kuv txiv yeej muaj peev xwm ua li no tib yam nkaus, ib sim neej muaj peb tug kwv tij xwb lawv twb tsis sib hlub. Ua los txog thaum kawg tus txiv ntxawm Paj Ntxawg nws yuav tuag, kuv txiv twb tsis mus xyuas, kuv txiv twb tsis xyuas, txiv twb tsis kho, los caum peb nyob rau heeb keeb ntag. Kawm kam kuv tus txiv ntxawm Paj tuag rau hauv kev twb sawv tsis tau twb tshuav txog txoj sia yuav tu xwb, twb tsis pab. Qhov no yog ib qho kuv tus txiv Paj tuag, kuv yeej los thaum ntawd kuv tseem me nyuam tub xwb tiag. Kuv yeej nco ntsoov, kuv los saib tau, kuv los nrog nta tau. Kuv yog tus kwv, kuv yog tus tuaj kiag lub taub hau, txoj koob txoj hmoov nyob ntawm kuv. Kuv kwv kiag kuv tuaj loo taub, kuv yeej kwv tau ib tuaj loo ib tog, kuv yeej kwv tau. Kuv tuaj loo taub hau, thaum ntawd me tub Teej tseem, me kwv Teej tseem me me. Kuv yog tus sawv tsees tuaj tog taub hau kwv, txoj koob txoj hmoov nyob ntawm kuv. Tshuav txiv Ntxhais Vwj uas yog txiv Xaiv Pov nyob Meskas los yeej tsis sib haum, nws nyob Meskas, yog nyob deb lawm. Li no nws kuj tseem ciaj sia kais nyob no mog. Es hais li no rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov kwv tij sawv daws nyob saum rooj huab cua yog hnov lawm, ho nug kuv Tsab Kim Zeej thiab. Kuv lub npe yog Xeeb Tsab na, Xeeb Tsab lub npe tshiab yog Tsab Kim Zeej. Es kuv Xeeb Tsab, kuv muaj tus npawb WhatsApp yog 02091146141. Tus xov tooj ntawm tes 030459303. Kuv muaj tus YouTube teeb tshiab no hu ua Kim Zeej Tsab Channel, nyob ntawm Kim Zeej Tsab Channel tawm hauv kuv nyob hauv. Ho nej sawv daws pab thiab ho xauj xyuas thiab ho nrog kuv txhawb kuv thiab. Qhov no yog peb kev sib txhawb sib pab thiab lub neej, nyias ua nyias neej nyias nyob nyias, nej xav tias ntshe zoo xwb, tab sis thaum kawg yog nej los soj ntsuam tau sib nug sib paub tau, nej yuav paub qhov tseeb thiab yuav pom qhov lawv Nplog tias khuam cim. Sawv daws muaj niam muaj txiv na mog. Kuv tsoom nkauj muam nrog nus yawm yij yawm dab, tsoom txheeb ze Vaj Tsab xeem Lis, kuv tsis yog ib tug nom yuav tuaj ib lub suab npe loj loj los pov puag thiab nqa lub teb chaws, tab sis kuv yeej yog nej ib tug neeg, kuv yog ib tug neeg uas los pov puag nej, los pov puag cov neeg kuv paub. Txawm yuav nyob hauv nkuaj, yuav nyob hauv nkuaj, yuav nyob nruab qhuab, yuav nyob nruab tsaus, plaub ntug xaiv lus, yeej kawg xaus kuv, yog kuv tsis sawv kuv tsis hais, yeej tsis tiav. Yuav pab ib tug neeg kom nyob ntawd raug raws txoj cai li yus cov neeg ruam ruam tsis piv rau tus nom tus tswv, tsis yog kuv yeej tsis tiav. Yeej tsuas los ntawm kuv tib tug, yog kuv tsis sawv hauv plaub ntug ces swb li swb, tsis muaj qhov yeej. Yuav taug raws txoj cai swb li swb, tsis muaj qhov yeej. Kuv kuj tsis khav, kuv tsuas yog taug raws txoj cai, nyob ntawm txoj cai sawv sib luag cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntev kwv tij neej tsa. Vam thiab cia siab hais tias kuv yog ib tug ncaj ncees, kuv muab lub siab teem rau lub ntuj thiab dav ua pov thawj xwb. Hais tias ntses ces yeej yog ntses xwb, ntses yeej los ua tsis tau qav, puav yeej ua tsis tau noog. Qhov tseeb yog qhov tseeb, qhov ncaj yog kev cai lij choj. Peb tsuas ua qhov ncaj ncees, ua qhov li sawv daws yuav tau, Vaj Tsab xeem Lis yuav tau xwb, peb tsis coj li thaum cov laus. Tsis tau hais tias koj pab kuv pawg koj li kuv li. Kuv yog tus neeg ncaj ncaj hais tias neeg nyob ntiaj teb txhua xeem neeg txhua haiv neeg, yeej yog kuv tsev neeg tag nrho. Phij pam ntawm tuaj pheej txog thiab thov txog lub tswv yim xwb. Tus ntawd yeej yog kuv tsev neeg tib yam nkaus. Tsis muaj ib tug nyob siab ib tug nyob qes. Txhaum ces yog txhaum xwb, yeej ces yog yeej xwb. Yeej yuav muab ua swb tsis tau, swb yuav muab ua kom yeej tsis tau. Yog ncaj ncees tiag yuav tsum sawv ntsees tuaj nruab nrab ntug, lub siab tim tau lub ntuj dav. Dawb txawm dawb, huv txawm huv, ncaj txawm ncaj. Qhov no yog qhov kuv ua zoo heev. Hais rau nej kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus hais tias xauj xyuas tias yog li kuv ho phem npaum li cas, kuv ne ho siab dub npaum li cas. Kuv xav hais tias sawv daws yuav nkag siab zoo na. Ua nej tsaug, sawv daws txhob ntsuam saib tos os.